saman eða? Nei, við gengum ekki saman. Við erum saman í Riðis og ég lefði ekki það. Það er gott að vera að breyka hans að vera ekki á listan. Það er líka svona. Já, það skilur ekki bara vilja þig. Jú. Fleiri smás. Nei, það er yfir nokkuð. Við erum enda því bara. Hvað borgar þig? Ekki svona 40 strókar. Kynarinn með þetta ég sponsa líka skattskuldingin. Hvað er nafnum mitt? Við skulum bara sponsa og svo. Þetta er klubbi, þetta er ekki mitt. Já. Það var ekki fyrst. Þetta er klubburinn. Það er hílklubburinn. Núna er það fyrir mjög. Þú er eftir því, já? Þú var það ekki? Ég hætti því að ég segi ekki það að ég múni mjög það er ekki það það er ekki það það sé ekki að þetta er laga ég þarf ekki að þingja fyrir ég er búin að gera mitt fyrir bílum og ég hætti það sjálfur Ég veit ekki hvað þessi pixum eru, en þeir sagði þetta bara svo íslensklega. Ég skal taka á morgun á þriðjudaginn, ég skal taka morgun á þriðjudaginn og kem ekki. Og þetta, kona mín, hún seint að ég var að fara hérna. Ég var búinn að vera að vinna til Írlandi alltaf vikuna, hérna í Sigdalík hérna í Björn. Og svo fór hann í höll, kom í gæð, tíma halv 9, landaði. Og búinn að vera í fríi með sorgar, þannig að búinn að vera mikið veist. Landaði hérna ekki að það og við vorum að mæta fucking miklu. Spotify fan. Og svo er hún að fara í vinnuferð á morgun þriðjudaginn og svo fyrir til París og ég hef verið svolítið lítið ekki spila en er þú hérna inn í bæja morgun eða einhvern hérna inn í bæja sætti á þessu ég er það saman fyrir að það er einhvern veginn bæja sem liggja eða eitthvað staði skilir það fínt að pröfa hvort ég finnst það er ekki pröfu með þeim þetta er svona íþrótta svona letta eins og þetta ekki ég finnst það enda oft óþægilegt pröfu nema þessu var til lagi oft svo finnst það að vera þessi þessi það var svo lús að fara að finna mig þessi er ekki svona miðlum það var svona loffi eða eitthvað svona fyrir ekki verið skil nei, ekki mikrofónu veit ekki ég kastaði ég er ekki búinn að kasta síðan við spilum þannig síðast nema ég fyrta því hérna á miðvikudaginn ég spilaði með þessi tvö hérna sem minni verkefni sölumenninu svo bara svona around the world þeir fæði bara að kasta skilur þeir mótið mér þess að 6 bílar mótið 3 það er lítið að vera jafn svo hérna þegar þeir voru komin í 4 og komið 13 þá byrjaði ég að kasta með hægri svo var ég að þreyttu eftir 10 kasta þess að ég skipti mig vel fyrir það ég að taka 2 hringi og svo rétt vann þig hérna ég eftir ég vildi að fá þeim til að vinna skorað allt tímabilið. Sér að Southampton Norrland United og sér maður bara hvað United spila vel
að gefa skóla. Já, ég segi þess. Mér eins og í gær þeir eru getað að spila 15 sko. Manchester. Já. Eða Liverpool. Það er ekki búið. Manchester. Svo var þetta, ég sá það ekki, ég var ekki að vinna. Baldvin orðaði það, sagði það hafi getað verið 15 núna. Já, þeir vandu náttúrulega 1 mínútu til að slá meitið. Það er 3 lið sem hefur vunnið Manchester, Leicester og Liverpool. Sala skaut yfir, þeim dauðafæri. Nei. Það skaut að tvisvar yfir, bara við stóðum aftur. Ég vinnum það. Þetta voru líka áður til fyrir hann er ekki stóðu hluti og United þessu margir Ínars. Já. Hann var eins á móti Liverpool, hann var framkvæmdur. Hann var framkvæmdur á móti Liverpool. Líka í gær sko, hann vann alla tæklingar. Var Maguire að spila í gær? Hann er ekkert að koma inn með hann á vörðinu svona. En reyndar hefði hérna sá það hann ekki að skoma svo. Ég byrja alltaf að laga sem ég byrja til að reyna að hafa jafnum og ef ég óánægður með þessu segja ég bara mannleikar. Ég er þetta ekki hinn eins og
næst líka þegar maður fengið eitthvað íbúð sem maður hafa ekki sjálfur. Það má ekki reykja lengi inn í bílskapnum. Eru fjórðadeildin að stríma? Þrjá. Hæ? Fjórða deildin? Já. Nei. Þetta er ekki... Stelpurnar eru. Hama? Þetta er ekki Svanahama? Nei. Nei, já. Gerða. Allir í sal, örskamma stund með við byrjum þetta. Það nokkuð ný andlit sem bara frábært, það bara mörg bara, sem við geggjaði að sjá. Þannig að við bara hjertalega velkomin á Húsæð í Nóvis-deildina. Í þriðju ferð, sjá hérna Ási heldur á píluspjaldi. Ef einhver ekki með reglurnar, hvaða reytur, þýðir hvað. Á sig að hann stoppar, ef hann að spila þá stoppar hann og fer yfir þetta með þeim. Heyrðu, við spilum annarkvæmt besta 7 eða besta 5. Það eru fyrstu eftir 5 deildirnar í karlaflokki sem að spila besta 7 og stelpurnar spila líka besta 7 gulldeildirnar, aðrar að spila besta 5. Við köstum upp á hver byrja fyrsta leik. Það er ekki búllar nema í 8. Þannig að þið áður en að leikurinn byrjar og veljið annarkvort heads eða tails, skrifar slæðin coin toss og þá kemur upp annarkvort heads eða tails og sá aðeins sem vinnur, hann byrjar bara fyrsta leik. Og ef staðan er 2 eða 3 við á, þá er búllar í 8. Sá sem byrjaði leikinn, hann byrjar að búla. Og ef þið er ekki búin að klára leikinn eftir 15 umferðir eða 45 bílur, þá er búllar. Sá aðeins sem byrjaði leikinn eða þann legg, hann byrjar að búla í því. Og það er bara sá sem er nær hliðinni, vinnur búli. Ég er með á riðlablaðinu tímasendingar. Það er aðeins riðlast, þannig að við skulum bara reynum að spila þetta bara svona fokkalega þétt og ákveðum bara fljótlega hvenær við viljum taka svona matapásu. Húsæ er með matseðilinn sinn sem tekur alltaf smá tíma að elda. Þeir eru líka með sómasamlokur, eitthvað svona sem er fljótt að grípa í. Þannig að það er fínt hérna eins og að klára til dæmis fyrir helminginn og taka svona smá pásu og svo klára seinni. En þið finnir það bara sjálf og komið ykkur saman það. Það má bara vera með vatn hérna, ekki borða og ekki drekka neitt annað en vatn, Pepsi Max, út og allt gos, allt áfengi. Síma og silent eða slökkt á þeim. Við berum virðingu fyrir andstæðingnum, við berum virðingu fyrir skrifaranum og við berum virðingu fyrir okkur sjálfum. Við berum virðingu fyrir lind sjálfum. Heyrðu, fyrsta gulldeild karla er á 9, 10 og upp á sviði. Vítor, Halli, Guðjón Hauks, Alexander Veigar, ég, Pétur, Rúðrik, Kristján Sig, Árni og Hörður.
Já, og það var smá breyting á deildaröðum. Það var einn sem komst ekki, þannig að við þurftum að færa aðeins. Þannig að þið gætið verið ekki sömu deild og þið sáuð á netinu. Þá er það silfurdeild. Þeir eru á spjöldum 11, 12 og 13. Arnar Geir, Þorgeir Guðmunds, Ástþór, Kalli, Sigurgeir, Lúkas, Alex Máni, Siggi Tom, Hólmar Árna og Guðmundur Friðbjörns. Og það var endilega einhver koma og taka riðarlag. Bronsdeild er á spjöldum 6, 7 og 8. Sverrir Þór, Sævar Hólm, Ási, Haraldur Birgis, Atli Kolbeinn, Patrik Róli, Axel Örn, Kamil, Guðni Þorsteinn og Ingi Laug. Og notabene Patrikur og vinnur hans eitthvað, ég man ekki hvað heitir, það sprakk á dekk, þannig að þeir verða aðeins seinir, þannig að það ekki bara til þess. Góðdeild er á spjöldum 1, 2 og 3 hérna. Jesper, Brynja, Hilmar Þór, Gylfi Steinn, Ívar, Alexander Freyr, Svanhvít, Freyr Breiðfjörð og Sigurjón Hauksson. Það spjöldum 1, 2 og 3, já. Fimmta járndeild er á spjöldum 17, 18 og 19, þessi þrjú hérna. Það er Gylfi Gylfa, Rauðarfur, Árdís, Þorvaldur, Bogi, Magnús Valur, Tryggvi, Kristinn Sveinn og Árni Ágúst. Sjöunda er áldeildin og þeir eru á spjöldum 20, 21 og 22. Það er Edvard, Sævar Þór, Phil, Þorgeir Símonar, Stefán Aðbjörns, Hermann Ingi, Ingi Þór, Stuart og Einar Helgi. Já, ég sagði 7 og undan 6, en ég har 6. Sjötta deild er blídeild og hún er á spjöldum 23, 4 og 5. Og það er Sigurpáll, Þórari, Guðjón Sig, Ísabel, Baldvin Þór, Kitta, Teta, Arpall sem kemur á seint og Magnús Gunnlaugs. Gulldeild kvenna, hún er hér. Það eru á spjöldum 15 og 16. Og það er Sandra Dögg, Birna Rós, Berglind Dögg, Snædís Ósk, Brynja Björk, Arna Rut, Emilia Rós, Linda Dögg, Steinun, Dagný og Gerða Hammer. Það er mótstjórn, ég, Bjössi, Ási, hvað er Gylfi? Gylfi Gylfa. Það er hana. Í svarta Nóis, Gylfi Gylfa. Þannig að það er eitthvað. Kíkja á okkur, talið á okkur og við reynum að finna góð raun. Annars bara game on og gangi ykkur vel. Eitt yfir, já, endilega farið inn á dark.is, finnið beinu útsendinguna, það er frétt, deilið henni á alltaf eitthvað samfélagsmiðla. Áfram bíla.
Já, er verra fyrir ykkur að tölva sig hér? Rosalega hátt á mig. Herðu, svaka fínt. Pizza. Þú velja. Heads. Tails, Steinum byrjar. Vil ég taka 6? Ok. Til að vera klikk.
Síðasta klukkan sér.
sorry. Ég var bara allt í þátt.
70.
Allt í lagi.
36 eða ekki? Þakka fyrir.
56. Leikur.
tökum. Já, já.
Er ég betri núna? Hvað? Hérna? Þá get ég verið með gaman á. Já. Þá fær ég mér spjald. Nei, ekki spjald. Nei, ég... Okay.
Það var það sem ég var að spyrja þig. Það er málið með það. Þeir voru ekki fyrir sjóðunni. Þú myndi ekki vera þetta. Þegar við kemst hjá því.
Sætils. Sætils. Hei, þú ert að byrja, Linda. Viltu fleiri tilbúin?
96. Aldrei bara því.
Liverpool.
Tekst, sko.
Hver eru að fara að spila? Ég og hún. Ég man ekki hvað hún heitir. Ha? Hvað segirðu? Sjötíu og átta, 85, 95. 95.
23. Hvað stillir út um? Þrír eftir. Búna. Ég er ekki viss samt, sko. En takk samt. 58.
Jú, jú. Nei, hvað? Sex.
22. Vá, ein skot. Nei. Fimm. 25. Höldum okkur bara við það. Shit. Jesús. Jesús. Við erum 38 plús 43, 63, 63. Er ekki 38%? Já, 38%, það er 63. Kærlingin var með þetta. Var þetta ekki 3-3? Já, 6. Og 4. Ekki 2-2. Já. Já, þú sagði, þú skoraði 12, en þetta er 10 skall.
elskan.
Hver varstu að senda? Sendur mynd af mér? Að landirinu? Ég var að segja, ég fengi að segja þessu sorglega eins og þess. Nú erum við að klúka og síðan spilur honum. Ég veit að það var djamandi einu síðust eftir. Já, við ammæli. Þá var hún ekki að björna. Var hann ekkert að snemma heim? Ha? Var hann ekkert að snemma heim? Við fórum já, ég hittist að SL-stefna um hálf 2. Heads or tails, girls? Birna. Tails it is. Okay, go ahead.
síðast undir fyrir búin. Á ég finna. Já. Það er á búinu.
Kúl. Hvað er kúlið?
að spila fyrir Úlf.
sem að segja þetta. Ég er búið með 6 upp á spilunum mína. Byrja. Skrifar. Skrifar. Aftur um mér. Já, ég bara, ég vandræði smá. Fyrirgeðu. Það er svo kíkja við stafn. Bannað að skrifa hæ. Það. Já, má hann ekki skemmt sér. Já, bannað að skrifa hæ. Svo einstæði ég bara kallaði þessu. Ég veit að þetta er að við tókum þess að enga pás eða Hvernig þið er ánægður hittir í vinnuna? Það. Ánægður hittir í vinnuna, hvernig reiknaði þetta? Þetta er hlætti gúli. Ánægð með það, sko. Það er geggjað. Er það inni, eða? Já, þetta er tveir
Krýsuvíkurleið. Þeir eru alveg með þetta hérna. Síðasta tilbúinu þeir. Ég held að lenda að taka þennan. Heldur það? Ég mæli seinna. Bíddu, hvað fyrir þið að
hugsa nú. Já. Átti ekki heitt í þessa? Jú. Nú sætt. Leggur? Já. Ég legg. Hvað er að frétta? Ég steikti hann, sko. Já. Ég ætla að setja inn. Stíma það fyrir. Sveitjón.
það er búin. Það er játt. Þið eru bara alveg í sömu lit. Er það ekki? Það er ekki neitt með. Búin aftur? Þið eru alveg í sömu lit. Nei. Já. Já. Ég get treysti mér ekki til að segja að það sé eitthvað stýrka en það sko. En sko samkvæmt þessu hefnabili þá er hún Linda en það ef hún stendur hér Má ég sjá fyrir þess? Ég er bara... Hvað er þetta mörg? 5. Það er 5 líka. Þetta er bara sama. það er svo sem að byrja Nei, ekki ég- byrja að róla og harma þrótt að byrja. Það er rautt. Ég mæli ekki Mynda það. Það er rautt. Það var smá að þið voru næstu í mann að byrja þetta ekki. Svona alveg út um allt.
18 eftir. Leikur, eða leggur. Ná. Ég get ekki látið þið vinna við 4-0. Er eitthvað svona hægt að breyta eða? Þú veist, er það flýta fyrir þessu? Já, ég er að spyrja. 75. Sko, ef ég er langt í burtu, hérna, þá, það er bara, ef ég hérna sko, Þú, hvað þið hittir fyrir?
bara svona af því að allir eru orðið þreyttir og svona gerum við þetta lengsta leik söguna. Svita. Hvað er þú það? Ég segi það. Hjörtur. Hefur þú að tjóta? Ég ætlaði að jafna þetta en ég ætla ekki alveg. Ég er hægt að drífa upp. Ég veit það. Það er galið sko.
gerðist? Nei, 12. Það leggur. Sáttur þetta. Það er ekki búin. Það er að ykkur stelpur. Já. Það er lindabyrjun. Þú gefur þetta viljandi sko. Það er aldrei þetta. Það er lengi að reikina á. Hvernig var þetta slæmlega? Já. Það er mjög slæmt. Það hljómar. Ég vona. Ég heyrði það. Leikur. Já, vel gert. Þetta hófst að lokum. Ha? Það er 3-0 liðir á það. Þú ekki spilst út að það var erfið í gott. Já, það er bara
Arnar er frá að spila. Það var verið að koma að sjá það er Arnfríður. Hvað segir þú? Hún var alltaf svona þannig. Hún er búin að velja að koma að æfa tíma. Hún er fór liðbyrjum. Hún er stundum hvað það gengur. Þannig það þarf að reyna að vera svona nýgrunna veitur.
sjá. Á ég eftir að gera einu sinni eða... Já, þú átt eftir einu sinni. Það var það bullið. Það er næs. Já, það er viss. Já. Það er aðeins meira hann. En ég á einn leik eftir, Sigga félag með þeim. Nei, Brynja Björk Jónsson. Já, bara eitthvað brass í svona. Og það var leggur. Kastaði þetta í þig? Já. Það. Ekki, þakkaði. Það er bara... Ég miða þig að taka út og tekið. Eitt í næsta leik.
77. Já. Mitt, ég var alveg bara... Miklu betri en ég er leikur. Já, greina. Leikur. Takk fyrir leik, kæri þetta. Takk fyrir, já. Það var ég sem reiknaði rétt ekki nú. Já, ég var að bjóða með núna. Það var það sem voru 5 stík. Já, það var að skrifa leikir okkar.
Hörru, Tils. Tils. Eitthvað vel?
groot. Ja. Echt een keer best wel goed. Ja, dat gaat wel goed. Ja. Síðasta umferðin búin. Þetta er skorið sem ég er búin að elta í frá mánudag.
Ég? Nei. Já, þú ert með. Já. Mjög nær. Nei, já, þú ert. Já. Akureyri, halló. Ai, sorry, hvað var það? Reykjavík er staðan, þetta var 58, ég er búin
Þú ætlar að gera þetta spennandi. Ég held samt þessi hérna sé næg. Jú, þessi hérna næg. Ég sem fara í 8. Þú. Já. Jú. Það er grænt. Green one. Það Linda sem byrjar.
Ég glemdi að segja þetta síðasta fyrir. Já, ég vissi það. 45, nei, jú. Nú voru það þreyttar. Alveg bókamál og alveg bara að taka þetta að mikið stóð ógstæðar. Thank you very much. Það er bara komið saman hér, það er ekki búið, það er komið. Ég var annar hlutir, þú þarft að skrifa hjá Gerði og Þorsteini. Já. Ég má ekki... Já, þú vildi þú nú bæta þér. Já, einmitt, já. Takk fyrir stólinn. Við erum búin. Já, En af hverju voru að svissa þessu? ég veit ekki að það var að svissa. Nei, ég var ekki að gera það. Ég var aldrei að gera það. Já, er ég að fara að spila? Já. Já, ok. Þú spilaði hérna. Ég og Snædís. Hvað gerir ég hérna í... Ég þurft að fara út úr leiknum. 15 bara. Hæ? 15. Hver eru nöfnin hérna? Sérðu þetta smá? Það er Snædís. Sandra. Eftir hún. Herðu. Albúmhús er rétt
sést það. Já. Já, hann bara ítur að breyna og breytir í. Ríkt 8 skrifaði það 36. Já, þessu. 836. Já, og svo 7 hjá mér. Svona, er það hálfgerður rétt? Já.
Miss.
tveimur. 14 konur. Tökum eitthvað gott með heim eftir daginn. 180?
Jú, já, þú þarfst að gera einu Já, sinni. fannst þér að gera síðast í staðan? Já, já, þú er áfram eins og partí í Snædís. Herðu, það missa hana og bara fyrsta bíl.
fyrir skrefin. Ekki máli. Byrja að kasta eitthvað eða hvernig? Já, eða hvað er það að velja? Ég segi bara heads. Eða tails? Þú getur tekið. Game on, ekki?
bjargaði mér á síðustu pílunni. Síðasta píluleikunum. Já, takk fyrir leikið. Takk fyrir stríðið. Takk. Ég er alveg hægt að drífa upp, sko. Þessu illt. Er þetta nokkuð með hljóðir? Hvað sagði þau? Er þetta nokkuð með hljóðir? Kjallsteininn, Reykjavík. Er það hljóð? Erum við byrjað? Hvað fjöður? Nei, þetta er. Nei. Já. Ég get ekki gangið með þeim að gera svona. Nei, auðvitað. Man gangið með.
Já. Hvað hitt hann upp? Ég er alveg farin. Eini leikurinn sem ég er búin að tapa í dag, en síðan er búin 4-3. Það tókst vel gert.
segir bara